tará. Ki ki zulum goijjé fuainore, eri uddá no de hóbor uddá nái. Zulum goijjé de video ma dahá giyé, maijjé dóijje. Tóile e Nobi sóre ki hoór etodin baade? Hóde more hóde RSO endilla goijjé, more RSO endilla goijjé, mui RSO r uddá asé endilla gorí, e fuain biyaibolla thiañ diyum, tarár beçiain dóre hóde endilla goijjé, endilla goijjé, etodin baade en hoór. Óile duní zone miliyaré hókkor zomatoré hótom goríbolla kucíc goijjé. Yar zettór mazé hítare háiyaré, hítare hái gat boraniyaré baade hítare marer, baade hóde more hóde Nobi sóne en gorer, yá more hóde RSO hóde en gorer. Hén hoiyaré duniyaré bisar der, Bangladecor pablikore bisar der. Mane, ekkán hotá. Tóile añárar manúiccún keéngorí mozbut óibo? Zin Bangladecor mazé ehón duwá neta buwagera diyé neta uiththé, Moloi Sodullah, Mastor Dil Muhammod. Ítara de ítarare support no gore. Ítara Rohingyar neta. Ítara Rohingyar neta hoór, añára hóde Rohingyar neta, ítara duní zon Moloi Sodullah, Mastor Dil Muhammod, Rohingyar neta. Rohingyar hátiyar dóri zeda saldifes gorer, híinore ítara support no gore. Ín hondilla neta, hondilla, hon dóronor neta? Mui sóbore hoidde ai. Ín hon dóronor neta? Ítarattún zin neta óiye, hítarattún foila bismillah cúrur mazé utarar nam dóra foitto. Ye hítara, uitara hítarar nam uddá no dóre. Saldifes goredde ítarar nam uddá no dóre. Kiyólla? Ítara óilde fathi ibá. Honnúa? 1994 mazé decor mazé gollil de fathi ibá, Mastor Dil Muhammod, Moloi Sodullah. Hé fathi ibá Mastor Dil, ítara duní zon ibá fathi ibá. 1994 mazé decor mazé goliyaré uggúa ostoro no fúrai ítara. Uggúa ostoro no fúrai ítarar matár uore, 120 zon militerir matár uore ítara 40 zon accíl. Ín añára zani de hotá, kiyólla añára fúañti accílam de tolla. Añára militeri fúañti accílam de tolla, ín añára zani. Ítara nise, militeri nise kila mazé raitta gúm giyé, thambu zafaiyaré zor dor de. Zum, zum, zum zor dor kurban de raitta. Ítara faáror uore, yíantu uzu uzu faáror uore 40 zon accíl ítara. Ítara hoóde ki forottún tará loi mukabela óilam, Tennaf Oliyabad hoóde yían mazé Juma Mosjid yían, Tennaf Oliyabad ekkán Harun Rashidor gór asé. Harun Rashidor bái uggúa Mamun Rashid asé Pakistanor mazé. Pakistanottú hodún Allah thiañ dil Harun Rashidor górot, hétolla héçe dol ói faijjílam de, bái hoiddúa kiyólla dol óiyos, kengori dol óiyos, kiyólla laf faiyos, hétolla. Añár kiyalor mazé Harun Rashid hoóde ibá, ódode ítarar ki accíl? Ítarar uggúa mane ki, zimmadar mikká accíl, RSO r. Añí hotá híin, hotá híin híyan mazé uiththé, añár gín uiththé, híyan uiththé, añár Arkanor mazé ki goijjé, ki añáre ki goijjé, híin uiththé. Hétolla hoóde mor bái ain. Beggúne añárar e buicca manúic zedún asé, 50 hañsá óiye gái, 50 óiye, 50 or faraiyé, ítara beggúne zane RSO hoóde ibá ki goijjíl de ki no goré de yían. Tóile RSO hoóde ibá zodi añára Rohingyar hátiyar dujjé de fathi en hoi RSO r nam di zodi boi tákile, óra asé de ibá, óra asé de ibá ki gorí, mozbut ói farer né? No farer to. Te ehón hoito mone hoódde ki, Rohingya duniyattú sáf gorí fura zagói, hátiyar dujjé de fathi ine RSO hoóde inore tuwai tai mari félo. Militeri no maijjó, Mogore no maijjó. Mogor logói Arkan, Rohingya duniyattú hótom ói zagói. Héndilla hoito mone hoór, e RSO r homane. RSO hoóde ine ki saádde, ki goittó hoót, ki goittó saádde ítara? Ki saádde ítara, Rohingyare ki saádde, kiyólla hoór né? E Kukulinga de, mastor Aippa hálar fua hála ine, ítarar nisiriti báiye Bangladecor mazé, ítarar hoto dhoóñr dhoóñr hát asé, APBM hodún asé, Anna Haram hodún nai né, APBM. Ítara beggún ítarar hát asé, WR ham gorédde tará, Mogore, Mog bagire mal fargarai diyo tará, Mog bagire háiddo fargarai diyo tará. Buzó né? Hétolla hoódde, mastor, Kukuling hoóde ibá Halaimiya bazaror mazé accíl, táito age. Halame bazar accíl de hon salor mazé añáttu fora giyói. Añí de elómola manúic de tolla ari fora giyói dóro na. Añí re Umar Ali Market, Umar Ali Marketor mazé añí, híyan mazé Umar Ali Market hoó de híyanor mazé añí sóori goijjílam, tolar faní sóori, mat dóre de buçor eriya. Héte mazé Rohingya fuain zin senior, senior mazi ókkol accíl. Héte mazé añí Kukuligore nam zani, Kukuligore muk sina sini, kintu Kukuling Odiyar kuñir de híyan no zani añí. Ehónor siyara loi, baade ehónor hotá loi, baade sini de nai Kukuligore, hétolla Kukuling hoó de íba Halamiya bazar táke. E Halamiya bazarottún Doinatiya, Doinatiya hoó, Doinatiyattún mal tulé ítara. Mogolla. Doinatiyattú mal tulé. Ar nam hoiyé na tulé. Mazi, Enatullah Mazi, Kuinnafarar fosím matar, last fosím matar. Ya, Acibulir fua. Muzeror fua. Inis Ahmod Mazi. Kuinnafarar fosím matar. Ebbe last fosím matar. Mondu Kuinnafarar last fosím matar. Inis Ahmod Mazi Muzeror fua. Hín agor senior mazi ókkol asé ítara. E Kukuling só mili. Hétolla Mogore intu ki mal faraibó ere. Intu border tu, Nafo doijjattú ki hotár mal faraibó ere. Un zetara utara bore mal untu Doinatiyattú. Héçe honikka no zane, héçe honikka hoiyó no fare. Buzó né? Tuáñra murubbi ókkol zasai gorí só, tuáñra hoddé faiba. Ehónor zobanar mazé zasai gorí sailé, talac goillé hámaká lotta. Íba zobana héndilla de, teknoloji zobana de, tala lotta. Hétolla hoiddé, e Mogottún no homedde, Mogor bol no homedde, cúdu híntu no homedde bol. Kukulinge dhoóñr, dhoóñr rasta gorér, dhoóñr rasta goijjé Kukulinge. Buzó né? Añí fúinni, añáre ezzone hoódde, Enatullah Mazir fúañti añí ham goijjí de manúic, Enatullah Mazir fúañti añí zal baiyí. Buzó né? Enatullah Mazir fúañti añí zal ham goijjí, hétolla ezzone hoódde Enatullah Mazir, Insaf Mazir hóbor asé né? Ezzone hoódde ítar nam kiyólla hoitam, añí ítar nam no hoiyum. Kiyólla? Ítar nam hoilé betal óibo. Hoódde añí hoódde tarár dhakor manúic. Añí kiyólla, añí no dhorai. Añí no dhorai, añí hók hotá hoóde, añí no dhorai. Añí tuáñr onor dór. One zon hók hotá hoó, añí hók hotá hoóde. Kintu onottú elóm asé, onore Allah elóm de, añárattú elóm nai. Kintu Allar nozor mazé elóm hoóde ki demak, demak zin asé, ar zin asé, zin elóm buli hoór. Cúkuriya, Allar beca beci cúkuriya. Toi riportar ókkol ítara zaiyaré demonstration gorí attú fusár lo. Engori añárar maa boinain de zak zak neeliyaré, añárar baf báiyain de zak zak neeliyaré, engori demonstration gorédde. Honó uggwá héçe riportar zadde dahá zar né? Honó uggwá héçe riportar zadde dahá no zar. Tóile honó uggwá sorkaror departmente hé demonstration gorédde ítara ekkán sántona diyé de asé né? Tuáñra sófor goró, mani dóro, ítara ibare añára así, tuáñra sófor goró, tuáñra icára bicára gorí ekká hotá hoi faitto. Mane, hétala hín tará no fúner. Tará no fúner de, hé ottole media de tala. Hé ottole media de tala, Rohingya demonstration gorédde kemor mazé hín honikka no fúner. Honikka hín matát no golar, kintu fúner matát no golar hín. Tala matát no golar de, hé ottole media de tala. Añárar Abu Ammare ki hosúri goijjé de? Ibare engori bon gorí, etó de fúzur bon gorí raikké de uggwá bura manúic, uggwá muhaddes sáb, uggwá bura manúic, mane, engori bon gorí raikké de, tará ki hóti goijjé de Bangladecor? Engori Mog bagi zak zak faraiyaré hoto moto dórer, hoto moto giya gorer, Mog bagire eri di félar, Hindu Hindu murattú murattú eri di félar. Hé? Murattú murattú hoóde zogo hoóde, torare ekbar hoóde kéma goillám, murattú murattú. Ubo musolman kolma foijjé de tolla ibare kéma gorí no fare de niki ekbar? Naki Bangladece engori faribo né? Aró dui motto, dui tin motto dóijjilam. Tin sair motto, aró dui tin motto dóijjilam, hétolla ibare ar eri no diyum, engori faribo né hono? No faribo. Moge dabai gorí, Moge dabai goríbolla zai fare, ke kafer de hétolla. Iba musolman kolma foijjé de hétolla iba dabai goitto zai no faribo, iba dabai goitto gele ibare dóri ar zelot di félaibo. Hétolla hoódde, Dhaktor Yunusolla añí hámica dua gorí. Allah ye zodi híbare zodi jahannamor lamar torkat dibolla, ebbere. Añí hámica dua gorí Dhaktor Yunusolla. Duha di de híbare tor duha bas. E hodún mozolum maincóre ze acágan dilo, aiyédde bosór hoóde tuáñra hoóde id hoóde héçe gorí faribá, hoóde tuáñra baf mar hoóde dada dadir kobor ziyarat gorí faribá. Héen hoiyére ende goni goni 10-15 din ne hoto din ne ofálla. Ar lidar gán dóri felailo. Mane, toi, etolla hoódde mor báiyain, ó mor bazi ókkol, mor baf báiyain. Aijjó somoi asé, kucíc goró. Bangladecóre hoó tuáñra. Noóile tuáñra decór mazé aiccí zaga diyó. Kintu zaga hínor muillo Hasina elai félaiye. Cek Hasina elai félaiye, besa kina óile to hédun no faibo. Hédun tiya Cek Hasina elai félaiye. Tuáñra hoibar beggúne hon decóttu ere, ítara héçe táikke de ínolla tiya diye de ín. Toi zaga diye bála hotá. Tarare to dil, Ruáingga zaga 1 tarikor mazé. To zaga dile buli are endilla zulum. Hé? Ar ekkán hotá. Ruáingga demonstration goródde héçe, tuáñra Cek Hasinar fulic ziín asé, ín APBn fulic sáf gorí loi zaite hoó kintu, kempottú. Noóile añára mori zaiyum engó. Añára nize nize doriyat zaiyóre bic hái mori zaiyum engó. Border guard fulic ínolla buli, border guard fulic ínolla buli, Mogolla dorza kúla. Mogolla dorza kúla, kaferolla, Ruáingga musolmanolla, sairó dhákottú bondó, sairó dhákottú bon. Ítaralla honó rasta kúla nái. Mogolla agagura rasta kúla.